Ihlangana kambe ka madambu ya siku ra namuntlha vayingiseri va Munghana Lonene FM makomba ndlela eka ri khensa nkarhi lowu mi nga nyika wona hi bamandla hi vuyelela tanihi ntolovelo hi ta ka wena eka swiyenge swa vuhangalasi bya mahungu hi nkundumulo lowani hi taka ka wena Afrika-Dzonga ni ka xiyanimoya xa wena xa Munghana Lonene FM hi ku tisela documentary yin'wanyana eka lembe leriwani ta 2022 toneke namuntlha hi te yin'wana hi langute mhaka ya ngoma kambe swi ta va na nkoka swinene ngopfu ku va siku ri hi hundzisa mhaka ya siku ri a mavonelo hinkwawo ya vuendli bya hina ka siku ra namuntlha i ya vona a ya vahumelerisi hambi ku ri xitici lexi hi ta kuma mavonelo yo hambanahambana eka madambu lawa eka tindlela ta ngoma van'wana va na ku tshemba na pfumela ku ri ngoma ya ha ri na nkoka tlhelo rin'wana van'wanyana va na ku hambana na swona kumbe mavonelo lamawani ya nkoka wa ngoma inaka hi tlhela futhi hi la ku veka futhi hi tiyisisa mhaka leswaku ri mavonelo lama nga ta ya twa ka madambu lawa a ya vahaxi lava mi nga ta va vona vahumelerisi hambi ku ri xitici lexi xa Munghana Lonene FM tanihi ntolovelo a ni fambi ni rexe ni famba na jaha ra Mhlengwe eka madambu ya siku ra namuntlha hi ta fambisana swin'we hi kokisana swin'we jeko leri jaha ra Mhlengwe Maforce try by force bateki xo leswi kandziri bateki xo leswi landzelaka eka xiphemu lexi swi nga leswiwani swi nga va kahle leswaku tihosi tin'wani na tin'anga tin'wani leti baku tingoma ti ta hale Limpopo Avembe ti ta dyondzisiwa hi tin'anga ta hina ku ri ngoma yi bisiwa ku yini. Mhaka ya ndhavuko a hi mhaka leyi yimaka ndhawu yin'we yi famba na minkarhi. Loko madokodela ma ze ma nghenelela at least hi kota ku ya identify those problem even na ku vona ku ri ku na vuhlayiseki bya njhani na ka vafana lava nga ta va ri le ngomeni. Mara sweswi swi ku nghenelela na swa tipolitiki a wa ha swi tivi ku ngoma ya kona hi yihi a na ha voni swi ri na nkoka mina i ku va vana va ya dyondzisiwa milawu le nkoveni. Ngoma a hi xihundla ku va n'wana a endliwa circumcision. Ni khensa ku siyirwa nkarhi eka DJ Brian eka madambu ya siku ra namuntlha tanihi laha va boxeka kona namuntlha hi ta va ka hi twa swa ku tala hi ngoma laha ku na vavulavuri va ku hambanahambana va vekeke mavonelo ya vona ya ku hambanahambana sweswi a hi tweni leswaku Ndabezitha Hosi Given Bungeni va vula yini hi nkoka wa ngoma ke. Mina Hosi Given Bungeni, ex-official chairperson ya Bungeni Traditional Council, the founder ya Given Bungeni Foundation, tlhela wa founder ya Bungeni Community Development Trust, tlhela wa chairperson ya Vembe House of Traditional Leaders. Nkoka wa ngoma laha tikweni ra ka Bungeni i ku va hi dyondzisa vana ku va va na ndzhuti hi ku va dyondzisa milawu ya ku xixima vatswari ya ku papalata ka makungu ya ku pfinya vavasati a timbholovisano va kota ku va kumeka va karhi va tiyimela hi masiku ni minkarhi hi ku xixima vatswari a tikhorweni na le tikweni na munhu un'wana na un'wana. Xana loko n'wana a yile engomeni ku nga va ku ri na leswi a vuyeriwaka ha swona ke. N'wana loko a kumeka a karhi a ya ngomeni i vuyeriwa hikuva a kumeka a karhi a va na nxiximo lowukulukumba na ku va a nga ngheneleli swicele swa vatswari na vanhu va xisati na ku va a kumeka a karhi a endla leswaku lomu a tikhorweni a xixima vakhalabya na milawu ya tiko hinkwayo. Vana lava nga ya engomeni a va endli vugevenga. Vana lava nga ya engomeni va na xichavo lexikulukumba va landzelela migingiriko hinkwayo ya tiko. Lexi hi nga tsundzuxaka tihosi ta le kule ka tiprovinsi ta fana na va Eastern Cape na matiko hinkwawo lama le kule i ku laha Vembe aka Bungeni hi na tin'anga ta ku tiva xintu ta ku bangoma
Vembe hi malembe na malembe a ku kumeki ku karhi ku va na ku hindza emisaveni ka n'wana na wun'we. Swi nga leswiwani swi nga va kahle leswaku tihosi tin'wani na tin'anga tin'wani leti ti baku tingoma ti ta hale Limpopo a Vembe ti ta dyondzisiwa hi tin'anga ta hina ku ri ngoma yi bisiwa ku yini. Leswi a swi ta hi hungutela mafu lama ma nyikeke matimba angomeni, hikuva vatswari va chava ku yisa vana angomeni hi ku tiva leswaku n'wana swa endleka a nga vuyi angomeni. Swi nga leswiwani hi tsundzuxa vanhu na vatswari nkarhi lowu taka va nga chavi ku tisa vana angomeni va ta cina. Na Bibele ya vula i xintu xa ka hina a hi tinyungubyiseni hi swona, hi yisa mahlweni mintlhontlho na mintirho ya ku fambisa tingoma yi nga si hela kokwana va hina. Vaakatiko van'wanyani va tshemba na ku pfumela onge milawu yin'wana yi veka kona hi minkarhi ya ngoma ya va tikisela, ku fana na loko kumbexani va fanele va endla mitlangu hi nkarhi wa ngoma. Va hetelela va vula mhaka swa ku ri a va pfumeleriwi ku va swa ku ri va nga ba pongo kumbe ku chayachayani hi nkarhi wa ngoma. I ntiyiso vaakatiko va ka Bhungeni va yi xixima ngoma hi xiyimo xa le henhla. A ku vanga na ku tlanga ka tigireme laha tikweni, hikuva hi karhi hi seketeriwa hi Royal Council ya ka Bhungeni na van'wamabindzu na munhu un'wana na un'wana a tikhorhweni va karhi va suma va vika leswaku ngoma yi yimile le ka Bhungeni. A hi lavi ku huwa hakunene ha khensa ku va hi kumeka hi karhi hi xiximiwa hi ri vukosi hi vaakatiko lava hi va rhandzaku hi va rhangelaku. Inkomu. Loko a tikweni ro karhi ku biwe ngoma ku na milawu leyi vaakatiko va fanele ku yi landzelela. Hosi Ngove wa Vuntlhanu hi vikeni rivaleni. Mina Hosi Ngove wa Vuntlhanu ni mutshami wa xitulu wa yindlu ya tihosi laha Limpopo. Loko ku ri na ngoma, loko ku ri ngoma ya tiko, i ngoma leyi vaakatiko va nga hlanganisa tinhloko na vurhangeri ku nga hosi kumbe tihosi. Swi vula ku va ta twanana ni leswaku milawu leyi fanele yi landzeleriwaka hi yini. Hi ndlela leyi a hi expect kumbe a hi hleketeleli leswaku ku ta va ku ri na muakatiko loyi a nga ta ka nga landzeleli ku i ta va swi tiva ku swi vula yini. Kambe lexi nkarhi wun'wana xi karhataka hi loko ngoma leyi yo teketana yo humelela yi kunguhatiwe kun'wani vaakatiko va nga swi tivi. Mi kuma ku already se a va pulani swo karhi ku swi endla emindyangwini ya vona. Swi tala ku va na switandzhaku na ku kanganyisa. Kambe hambiswiritano mahaxi mhaka ya ndhavuko a hi mhaka leyi yimaka ndhawu yin'we, yi famba na minkarhi. Tolo ka siku matshamelo ya vanhu a ma hambanile na matshamelo ya vanhu namuntlha. Kutani ke swa fanele leswaku na ndhawu leyi ngoma leyi yi lavaka ku yi biwa kona kumbe yi endliwa kona swi tekeriwa enhlokweni leswaku vutomi bya vanhu byi fanele byi ya mahlweni byi karhi byi humelela hambiloko ku ri nkarhi wa ngoma. Se hinkwaswo leswi swi tala ku endleka kahle loko vanhu va tshame hansi va kunguhata swin'we. Swi endla leswaku ku nga vi na ku kwetlembetana kumbe ku nga vi na ku phijana loko ku ri nkarhi wa ngoma. Mina ndzi vulavulaka ndzi Mixaka Mavundza, matsalanankulu wa Royal Council ya ka Bhungeni. Nkoka wa ngoma a tikweni kumbe a South Africa yi helerile hinkwayo ka yona i ku va vana va ya dyondzisiwa milawu le nkoveni. Va dyondzisiwa leswaku loko mi ri le makaya mi hanyisa ku yini, xiximani vatswari va n'wina, mi tiva leswaku a swi endliwi leswo biha emindyangwini. Mara xikulukumba ngopfu lexi hi va dyondzisaka xona i ku loko mo languta vana lava va nga yingiki ngomeni va na madzolonga makaya, a va chavi ku lwa na vavasati na ku hlasela vana. So madzolonga ya vavasati na vana hakanyingi ya endliwa hi vanhu lava ka va nga yanga ngomeni. Loko vana va ri angomeni va fika leni va dyondza ku hanya va ri voxe, va kota ku tiyimela va nga ha ri emakaya. Leswi swi olovaka ku loko n'wana fika kaya i wa swi kota ku fika a sungula ku tiyimela. Se swi na nkoka leswaku loko karhi hi hanya hi ri Matsonga a hi yiseni ndhavuko wa hina emahlweni. Hi nga endli leswaku hi sola ndhavuko. Va ku tala va tala va ku no loko mi endla ndhavuko swi demonic. Ku lo sala ntsena ku hi ri Matsonga hi ti vitana mademoni na hi hexe kumbe hi ri vanhu va ntima. A hi yiseni ndhavuko emahlweni, swi na matimba swinene, swi na nkoka a ku hanyeni ka vana va hina. Mutswari un'wana na un'wana u lava leswaku ri loko n'wana wa yena a ya ngomeni a vuya hlayisekile.
kambe xivutiso nkulu hi mhaka ya ku ri hi tiyisisa njhani mhaka ya vuhlayiseki eka xiyimo lexi. Ngomeni ku na vuhlayiseki swinene mara vuhlayiseki byi lava loko n'wina mi fambisaka ngoma mi ri vafambisi va ntiyiso mi ri tilidara leti ti tiyimiseleke mi swi tiva ku mi rhwele vana va vanhu va ya anhoveni. Ka ngoma ya ka hina ya tiko ra ka Bongeni hi ve na vuhlayiseki lebukulukumba swinene a hi ri na ti-working teams ta hina la a hi swi tiva ku lava ntirho wa vona eku endla lexi lava ntirho wa vona eku endla lexi se swi endle ku hi va na ntirhisano hinkwenu a hi vangi na madzolonga le ngoveni a hi vangi na laha nga sala a hi vangi na vana lava va nga lwa kumbe vadzabi va ku va dlayanile engomeni ya hina hikuva leadership ya tiko leriwani a yi yime hi milenge ku endla leswaku ku va na vuhlayiseki engomeni. Ni tshemba na matiko man'wanyani ma nga tshinela ma ta dyondza haleni ka Bongeni ka ha ri na ndzhuti wa ngoma loko mi lo vona tiko namuntlha a ku ri vuwalawala la tikweni a ku ri hava na vuphelo bya mara a ku tele swinene ngopfu a ku chavisa ku komba leswaku ngoma ya hina a yi hlayisekile a yi ri nene. Hi ve na nkateko ku va hi bula na vo Russell Muyila Mayine loyi a nga yimisa ngoma kwala Limpopo. Xin'wana va nga xi veka rivaleni va xi tlhantlha xi ku ntlangandla i mhaka ku va va veka mhaka ya rivaleni ku ri hikwalaho ka yini ku ri na ku hambana ka ngoma ya tolo na ya namuntlha. Ndi ne Mayine wena lorwa ngoma ya pa Bongeni ndi ne Muyila Russell se mafhungo ndi uri kha ngoma ya zwino era vha ro irwa zwino hafha Bongeni na hedzi dza kale dza tshirua una phambano khulu badi uri nga maanḓa kale ngoma ra tshi dzi rwa hu sa vhi na u funza vhathu nga vhutshilo ha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe mara zwino rine ra vha ri khou dzula zwino ra khou gudisa vhana uri vha tea uri vha respecte vhabebi mubebi muṅwe na muṅwe ndi mubebi wawu na uri vha tshi aluwa tshi vha gudisa uri vha tshi aluwa vha kone u vha vhanna vha vhukuma vho khwaṱhaho na uri futhi vha tea uri u ḓivha u konḓelela. Ngoma ya namuntlha ni ya khale hambileswi ku nga ri wa khale ngopfu ki na ku hambana loko hina hi ya minkarhi yaleyo a ku biwa vanhu va banana masiku lama ngoma ya sweswi a ka ha biwi vanhu va dyondzekile va landzela na constitution ya South Africa ku ri a ku bananiwa. Ni vona vanhu va dyondzisiwa milawu kahle ku ri no loko ya kaya i fane i kula hlonipha vatswari loko i kula teka nsati a nga biwi loko i ri na ti-probleme or swiphiqo na nsati wa wena i byela va mhani fambisa sweswo byela vakokwani mi solva timhaka a wansati a nga biwi wansati a nga dlayiwi. Hi leswi ku hambana ndzi nga swona hi ku lava khale a va tirhisa ku ba wa swi vona ku va vuyela la kaya a va ba vanhu mara masiku lama swa ha ri kona. Malembe ndzhaku loko ngoma yi yimile a ze ya fika makumu ku nga nghenelanga madokodela ya xilungu kambe eka minkarhi leyi nga ka yona ku na ku nghenelela ka madokodela ya xilungu. Kale vana va kale a va xa fana vana zwino zwiḽiwa zwe vhathu vha kale vha vha tshi ḽa nṋe ndi vha vha tshi ḽa zwiḽiwa zwa mutakalo ngauri vha vha tshi ḽa nga miroho and vha vha tshi exercise vha hu si na mafhungo a khamusi ya uri a dzi goloi so malwadze o vha a sathu vha simple uri a vha dzhene vhathu vha kale se zwino maḓuvha malwadze o ḓalesa nga maanḓa malwadze ane a lwalwa nga vhathu a vha sa lwali nga riṋe vharema ri vho a lwala u fana malwadze ane a dzi swigiri dzi chronic dzi high blood pressure dzi vho dzhena na vhana vhaṱuku na maṅwe malwadze ane a tou ṱoḓa madokotela vha tshikhuwa nga iṅwe nḓila ro partnera ri a shumisana na u itela uri hu na zwiṅwe zwa zwithu zwine khamusi riṋe ri tshi vhona uri zwi a ri balela zwi langa ra kona u rifera ṅwana kha sibadela kana kiḽiniki ndi tou vha tshumisano eyo i tou vha tshumisano ya riṋe na madokotela. Xiyimo xin'wana na xin'wana minkarhi yo tala xi lava ku va xi antswisiwa. Xivutiso nkulu ka siku ra namuntlha i ku ri na loko ri huku ri kona vangwa ro va hi nga antswisa maendlelo ya ngoma hi nga antswisa yini ke? Riṋe sa traditional surgeons kana sa vho Mayine ro ṱangana na vhe vha mutakalo ri a vha na dzi workshop ra vhudzwa upfhi ri ḓo shumisana na mini ri na thaidzo uri ri a pfulufhedzisiwa uri ri ḓo providiwa nga mishonga na mini zwoṱhe musi ri dzi workshop mara hezwi ro no vha nga ngei ngomani
a hu na mushonga na muthu une vha ri fha wone tshithu tshihululu tshine vha tshi ita ndi tsha uri vha ṱoḓa u tou pfa mistake fhedzi a itea mistake ndi hone vha gidima vha tshi risa kha musi kha media vha tshi khou ri tshinya na madzina ndi ayo mafhungo lune zwithu zwe vha tea tshi zwi ndi uri kha musi hezwi vha tshi workshop rine vha dovha workshop futhi na manese avha vhane vha vha dzi kiḽiniki na mini ngauri nṋe sometimes ri tshi refera vhathu vhashu hezwi vha tshi swika ngei kiḽiniki vha treatiwa ungari vha ri treatiwa bad and hezwi zwithu ḓo sala zwi tshi ita uri next time ri tshi vho rwa ngoma ri ṱangana na dzi complication rine vhane ri dzama u ḓivha dzi manager lune at the end of the day ri ḓo fhedzisela kha musi vhaṅwe vhathu vho luza vhutshilo ri khou shavha uri ri tshi isa vhathu hangei ri exposiwa so ri tshi ri kha musi zwine zwi nga khwinifhadziwa ndi zwa uri zwezwi ro lwa dzingoma ri tshi ri humbela thuso va kona u ri thusa kha musi nga mishonga na mini zwoṱhe hikwalaho ka yini loko hi langutisa eka timhaka ta mafu engomeni xifundza xerhu xa Limpopo tinhlayohlayo ta kona ti le hansi swinene zwine nda khou zwi vhona zwa uri nga ngei kha dzi provinces la a hu na mafhungo a dzi workshop rine ri tshimbila dzi workshop nga iṅwe ḓuvha ro vha ro pfumbudziwa uri musi u tshi rwiwa ngoma ni tea u tevhedza hezwi na hezwi na hezwi nne na zwipfukha ri a fhedza na musi ri tshi na u fariwa ri tshi fariwa ngari a tea u vha u vhudziwa upfi hezwi zwa itiwa hezwi zwa itiwa zwino nga ngei problem iṅwe ndi ya uri muthu muṅwe na muṅwe ndi maine nga ngei zwine nda zwi ḓivha ndi zwa uri muthu wa sokou rwa muḽa wawe a fumbisa vhana vawe a sathu vhuya a trainiwa na u fumbisa ndi zwo zwithu zwine zwa khou ita uri vha wane kha musi u tshi vha na dzimpfu dzi sa fheli nga ngei nga iṅwe nḓila nga u pfufhadza ndi uri a vha ḓivhi mushumo a vha dzhii vho maine vhane vha vha na experience uri vha ite mini vha ye vha shume uḽa mushumo ende nga ngei ngoma ine vha ita a vha tsha ita sa uri kha musi ndi mvelelo vha vha khou tou ita business ndi ayo mafhungo ndi zwone zwine zwa ita vha wane hu tshi vha na dzimpfu dzi sa fheli muṅwe na muṅwe wa ḓiimisela ngoma a fumbisa vhana vawe vanhu vo tala va ehleketa leswaku loko munhu a ri mudzabi wa dyela ya Newman boxa tshumba vito ni Newman Ivan Kanyani hi ku tshama la Basani ku dzabela a swi vuyerisi swo va na ku ya munhu a va kha a tsakela ku lava ku ya seketela un'wana wa rikwerhu loko a lava ku ya ka angomeni a ya n'wi komba leswi na yena a nga tshama a swi vona malembe man'wanyana vana lavani va dzabela a ku ri 14 hi ku ya masiku lamawani a swa ha ri kona swa ku ka bananiwa ngomeni a ka ha bananiwi ngomeni va swi yirisile hi ku se ma swi vona ku se hi hanya ka mfumo wa xidemokirasi hi ndlela leyi ku nawu se wa tikisela wu nghenelele ngopfu ka xintu a wa ha lavi xintu xi famba hi ndlela leyi a xi fambisa swona khale van'wanyana a va ha tiyelangi vana un'wana na un'wana nga n'wi ba nkhavi ivi kuma ku i luza vutomi bya yena van'wani va hanya hi tiphilisi van'wani ku ri kahlekahle hi va se swo ka nkarhi wa sweswi hi langutane na rihanyo ra vanhu the way va hanyaka hi kona ku van'wani a va hanyangi kahle vana va ya va ya dyondza ku tiyisela ti-situation leti va kha va hlangana na tona vuton'wini i ya dyondza ku va n'wanuna kahle loko a ya ngomeni a hi ku n'wana i ya dyondza van'wani ni twe va kha va vulavula timhaka tin'wana i ya dyondza ku rhuketela a nga dyondzi ku rhuketela i ya dyondza ku tiyimela a va n'wanuna la na yena loko se a va na muti wa yena a ta swi tiva ku ni n'wanuna ka nkarhi wa sweswi xin'wana na xin'wana lexi ni fanela n'wi hlangana na xona ni u fanekele ni xi feyisa xa mina fane ti dyondzisa ku tiyimela ni van'wanuna vatswari van'wana va tinyungubyisa loko vana va vona va ye ngomeni va tlhela va vuya va ha hlayisekile mina hi mina Tsakani Makhuvele ni huma ka Chavani mara sweswi ni tshama ka Njhakanjhaka a Xavinyami ku va n'wana wa mina a ye ngomeni a vuya hlayisekile ni titwa kahle ngopfu ku i ndhavuko lowu hi nga beburiwa hi wu kuma wu ri kona se ndhavuko a swi fanele ku hi wu lahla hambi n'wana ala a hi fosteni ku n'wana a ya ngomeni hi ku na yena hi kuma kona ndhavuko lowu se hi nga wu dlayi ku na vana va vona va ta ka lava ya mahlweni na ndhavuko lowu ku wu nga fi hi ku loko wu dlaya hina hi loko wu dlaye ndhavuko
loyi a vulavulaka Jona Baloyi kusuka ka Xikokwani. Ngoma a yi na nkoka hi mhaka ku loko ni yisa n'wana ka madlala a ni voni no n'wi vona na ku wa dya kumbe a nga dyi na swilaveko leswi va swi lavaka ku swa fika ka n'wana a ni swi tivi. Se loko a ri ni n'wi yise ka dokodela loko ni ve na tibanana n'wana wa mina dya tibanana bye ti hela ni kha ni ti vona. Se ni vona swi nga ri na nkoka ku yisa n'wana wa mina a nhoveni. Vana ka nkarhi wa sweswi ve le ku loveni a nhoveni mara loko a ya ka dokodela i tlhe vuya na yena n'wana wa wena i n'wi nyika hinkwaswo leswi i lavaka ku a swi kuma. Mina ni vulavulaka hi mina Mani Agnes Ngunyule kaya hi le ka Khakhala. Timhaka ta ngoma hi le nhoveni ta ha ri hava nkoka ka masiku lama hi hanyaka eka wona. Vana a hi va tekeni hi va yisa aka doctor ivi va vuya kaya hi tiongolola vana va hina hi hexe hi va nyika maapula hi va nyika tibanana. Na ku twisisa ku le nhoveni leyi ve le ku hluphekisiweni vana hi mhaka ku va dyeriwa vuswa amatihlweni hi vadzabi lava hi va lavaka hi tlhe hi va hakela na timali. Swi vava ngopfu loko a ri mina lexi va ngo i Tsumani a ni lavi na ku ri vona. Loko ni vona Tsumani no rila se ni vona nkoka ngoma yi ri hava nkoka. Tekela nhlokweni muyingiseri leswaku ri mavonelo ya vaendli va hina ka siku ra namuntlha i ya vona a ya vahumelerisi hambi ku ri mina na Mafosi a ya hina mavonelo lawa. Hikokwalaho leswi ka siku ra namuntlha hi twa ku ri Hosi Siyandhani va phofula va ku yini hi mhaka ya ngoma. Mina Famanda Yusto Chabalala hosi ya ka Siyandhani. Timhaka ta ngoma hi ku vona ka mina masiku lama a ni swi voni swa ha ri na nkoka hi ku swi nghenele ngopfu hi timhaka ta xilungu. Aka ti-TV swa vonaka hina loko hi ya ngomeni mina ni ye ngomeni hi 1961 a ni ri na kwala ka va 18 years mara sweswi i kuma va teka na vana va va yisa va va 6 years kumbe 8 years. Swilo leswiya a wu fanele engomeni i karhi i swi tiva ku angomeni loko va ku dyondzisa timhaka ta ngoma a wu nga byeli lava ka va nga yangi na loko hi hlamba anambyeni lava va ka va nga yangi angomeni a va hlamba hina a hi hlamba henhla vona va hlambela hala hansi na va ka mhani hambi loko va swi tiva a swi tumbetiwa swilo leswiya mara masiku lama i swi vona ka ti-TV ende timali ta kona leti ti hakeriwaka tingomeni ti durha ngopfu. Se i vhela i swi vona ku tingoma ta masiku lama to va bindzu ku fana na le ka madokodela. Se huku yinene leyi muhaxi a va khoma huku va yi yisa angomeni munhu a cina loko hina hahaya angomeni ende a swi nga durhi na ku loko n'wana a lo tsutsumela angomeni a nga nghenisiwi angomeni vatswari va yena va nga swi tivi a fika a vekiwa loko va n'wi vona ku i wa tsutsumela a fika a nghena a ku ri na laha a vekiwa kona ku ya byeriwa vatswari va yena vula ku i wa ka mani va va landza va fika va ku n'wana i le ngomeni ivi vatswari va ta va ku ina a ngheni kumbe va ku a nga ngheni hi ku a ku ri na leswi hi xintu loko u ya angomeni a va phahla ku ri hi loyi n'wana se i ya aku weleni se i nga fika n'wana wa munhu mi n'wi endla sweswo vatswari va nga swi tivi ivi ku humelela swo humelela kumbe a lova hi ku a mi swi tivi ku le ka vona va hanyisa ku yini le ka vona mphahlo wa ka vona kumbe i thyiwe mavito ya Swikwembu a mi swi tivi n'we mo tekela n'we mi tsutsumisa mali and ngoma a ku swekiwa xivonelo xi yisiwa angomeni hayi ku ya swekiwa kwale nhoveni yini a ku ri na leswi loko va swekile xivonelo xi ya le a byi kamberiwa vuswa lebyi ya ku byi tiyile na loko byi nga tiyangi a byi tlherisiwa epoxa i humesa sweswi va nga ta ku byela swona kumbe mbuti kumbe yiswi sweswi va nga ta ku byela swona ku hi lava swilo swo karhi mara sweswi loko i languta na vadzabi va kona na milawu ya kona liya hina a hi tiva a ku ri na nawu wun'wanyani a ni ta suka la kumbe ni ya jika le tirhobotweni ni karhi ni wu hlaya i wu themendela mara sweswi na milawu loko va vuye kwale vanhu va kona
na vavasati se va swi tiva a ka ha ri na nchumu xi tumbetiwaka na le ka ti-TV swa huma swi ya voniwa hi leswi swiyila a swi ri xiswona. Mina na ha voni ku swa ngoma swa ha ri na nkoka. Ngoma leyi ni yi vonaka sweswi i bindzu leri hambi a ni swi tivi hi ku a ni se na mina a va karhi va ni byela ku laveka ngoma laha ni ku yimanyana hi ku na hala ku lavisisa ku xana swilo leswi i bindzu kumbe i ntumbuluko na. Sweswi ni twe aka radio sweswi ku nga na tingoma ematikweni man'wana va ku va hi vekela milawu va ku hi nga aki hi nga chayi ti-radio hi nga chayi yini ina hi leswi ntumbuluko a wu vula swona ku loko ku za ku yima ngoma i ngoma yin'we leyi yi yimbeleriwaka. Mara sweswi swi ku nghenela na swa tipolotiki a wa ha swi tivi ku ngoma ya kona hi yihi. A na ha voni swi ri na nkoka mina. Hi ntolovelo wa leswi ngoma wu bisiwaka xiswona hi mhaka swa ku ri vutshunguri bya xilungu a byi nga ngheneleli swinene ngopfu, kambe eka siku ra namuntlha swi tikomba sweswo swi cince swinene ngopfu laha vanhu hambi madokodela ya xilungu va nghenelelaka ka timhaka ta ngoma. Mina ni Dr. Twala Given kusuka la Giyani Medical Center, ni general practitioner. I'm also trained for male medical circumcision. Ku nghenelela ka madokodela ka circumcision leyi endliwaku le a nhoveni swi endliwa hi mhaka ku ri department yi swi vonini ku ri a ri ku luzekeni ka majaha ya ku tala, because tingoma tin'wana a ti nga ri nawini mi kuma ku endla vanhu lava va ka va nga trainiwangi. Swin'wana i ku loko majaha ma ri leyi angoveni leyi a hi fanele hi la ku vona ku ri vanhu lava va endlaku ngoma i vanhu lava va nga na ntokoto na. Swin'wana na hygiene, because it's important, leyi mi kuma ku van'wana a va nga yi landzeleli. Swin'wana a ku ri timhaka ta ku majaha mi kuma ku a ma assessiwanga ku ma fita na ku ya tshama leyi angomeni, because loko munhu mi kuma ku na ti-condition tin'wana ta rihanyo leti n'wi affectaku. Loko mo kuma ku a va swi tivi, mi kuma ku munhu yi ngomeni a fika a complicate kwala, mi kuma ku khale a na hi tiva ku ri loko ze hi nghena ngomeni a wu humi, loko ze i huma le ngomeni leyi ku ta humelela swin'wana. So a swi endla ku ri vanhu lavayani va delay to seek medical help, because majority mi kuma ku va vabya, mi kuma ku va khoma hi mukhuhlwani kwalayani. Loko madokodela ma ze ma nghenelela, at least hi kota ku ya identify those problem even na ku vona ku ri ku na vuhlayiseki bya njhani na ka vafana lava nga ta va ri le ngomeni, na swilo leswi tirhisiwaka for ku endla circumcision, because swi na nkoka swinene. Because sweswiwani ma swi vona ku hi na challenge ya timhaka ta HIV. Loko switirhi mo kuma ku tirhisiwa xitirhi xin'we, which means hi ta va na problem ya ku tluleta vana vuvabyi byin'wanyana. So leswiya swi pfuna sweswo, that's why department yi voni ku ri swa antswa hi kota ku madokodela ma kota ku nghenelela, ma kota ku avoid ti-complication to fana na sweswo. Ku na vatswari vo tala va chava ku yisa vana va vona engomeni, va koxa leswaku a ku na vuhlayiseki. Xana vuhlayiseki byi kona engomeni ya masiku lawa ke? Byi kona loko mi kuma ku ri ngoma yaleyo yi registered, yi na vanhu va health lava nghenelelaku, because va ta kota ku make sure ku ri angomeni yaleyo swilaveko swa landzeleliwa. Mara loko mo kuma ku i those botched circumcision school, mi kuma ku vuhlayiseki a byi landzeleliwi lebyi byi fanele ku byi landzeliwa bya tingoma, because ku na vuvabyi sweswiwani cross transmission ya vuvabyi yi nga va yi ri kona. So ngoma swi lava yi ri registered, ku ri a registered traditional surgeon ku a kota ku landzelela milawu ya circumcision leyi nga hlayiseka. Handle ka sweswo mi kuma ku loko ku ri ngoma leyi ka yi nga registeriwangi a ku na vuhlayiseki, because a ku na a swi landzeleliwi swilaveko leswi lavekaka ka ngoma leyi nga ta va yi ri safe. So hala ka hina we are trained
we know the hygiene, we know the imported, because it's a surgical procedure, which means munhu un'wana na un'wana loyi a fanele a nghena ka surgical procedure i fanele a va assesswini. This person is supposed to be medically fit, but mi kuma a tingomeni ko yisiwa munhu un'wana na un'wana even though a nga ri medical fit. Loko ku ri it's not a registered practitioner la a nghenelelaka halaya, swi endla ku ri vuhlayiseki bya vana byi va ka risk. khale ka khaleni a hi tiva ngoma yi rhangeriwa hi vaxinuna na timhamba ta kona a ti tiviwa hi vaxinuna, kambe nkarhi lowu hi nga ka wona swi tikomba ingaku a swa ha ri tano. Vito ra mina hi mina Alma Xivambu, ni nga sister wa kwala Nsovo Rirhandzu Clinic, ni tirhaku hi mavabyi ya ku hambanahambana. Ngoma a hi xihundla ku va n'wana a endliwa circumcision. Eka minkarhi leyi hanyaka ka yona a swibedhlele ku endla na masista ma xisati ni wun'wana wa vona lava hi endlaku ngoma. Hikokwalaho a hi voni xihundla lexi hi nga ta ku xikolokolo n'wana u fanela ku va a kumeka a ya enhoveni. Vutomi bya vana va hina bya nkarhi wa sweswi va hanyaka eka wona a bya ha hlayisekanga hikwalaho ka mavabyi ya ku hambanahambana. Ni ri mutswari ni ri manana a ni ta hlohlotela leswaku vana va hina a hi va yiseni eka ngoma ya lomu hi swi tivaka leswaku va hlayisekile, lomu hi tivaka leswaku mavabyi man'wana na man'wana lama va nga hlanganaka na wona ma ta kota ku tshunguleka. Hikuva engomeni loko n'wana o khohlola a ri engomeni ku hava vutshunguri lebyi a nga ta byi kuma handle ka ku va ku yimeriwa siku leri a nga ta vuya hi rona n'wana a ri karhi a vabya. Se ha hlohlotela hi ri vatswari ku ri loko ku ri ku ha swi navela ku vana va hina va ya aka ngoma ya xintima a va rhangi va ya ka ngoma ya xilungu. Sweswo swi ta endla leswaku hi swi tiva leswaku vana va hina va safe, va hlayisekile, naswona a ku nga ta va na ku vaviseka lokukulu va nga ta hlangana na kona. Nkateko lowu hi nga va na wona madyambu ya siku ra namuntlha i ku va hi fambile hi pandza mananga masala ma hlangana hi hlangana na vanhu hi ku hambanahambana ka vona lava nga hi hlamusela ku titwa ka vona hi mhaka ya ngoma. Mapanelo lama ya hambanile. Mina nyiko Malebe kusuka Gena a Risinga. Mhaka ya ngoma sweswo masiku lama a ya bohi ngopfu, a hi na nkoka. Vana va kuzekelweni vutomi byo tala masiku lama tingomeni ka gondziseka ka rona vanhu vo tala va lovile. A hi swa khale swo masiku ndhaku ngoma ya bohi nga ya ha ri na nkoka masiku lawa. Na mixavata kwalomu ka kona emintirhweni le magondzweni. Vito ra mina hi mina Collins Mkhavele, ni tshama a 14C. Ni la ku vulavula hi timhaka ta ngoma leswi ka nga ri swi kahle eka rihanyo ra hina na eka vanhu lava hi tshamaka na vona. Ngoma a yi kahle hi ku sweswiwa vanhu lava endlaka ngoma va famba va teketela vanhu, vana va vanhu, vatswari va vona va kha va nga swi tivi. Swi kondza ku munhu mi kuma ku a ya lomba mali ka machonisi. Sweswi xikolo xi pfarile, mi ta kuma ku munhu i engomeni mali ya va nga teka fa va n'wi xavela uniform hi yona va teke va hakela ngoma. Sweswi loko mo famba hi swikolo hi vanhu vo tala va nga ya ngomeni ta kuma vo tala va kona va ha tintangha va na uniform ku vatswari va nge swi koti ku hakela ngoma va tlhela va xava mpahla yo va ya xikolweni hi yona. Loyi a vulavulaku i Hlamalani Rikhotso kusuka aka Mapayeni. Hi ku twisisa ka mina no vona ngoma yi nga ha ri na nkoka aka masiku lama hi ku sweswi ku na madokodela va swi kota ku pfuna n'wana wa wena i karhi i n'wi vona ene aka doctor tihakelo ta kona i tihakelo ta kahle, va pfuna n'wana wa wena. Se ku ya engomeni n'wana wa mina ni va ni karhi ni nga n'wi voni ene masiku lama ku na mavabyi. Xa vumbirhi engomeni n'wana ni voni nga ku i tlhe dyondzisiwa nhlamba. Xa nkoka i ku va n'wana wa mina ni n'wi tshungula hi nexe ni ri karhi ni n'wi vona akaya hi ku masiku lama engomeni n'wana waya mara a nga vuyi. Se ku va ni tshungula n'wana wa mina hi nexe akaya khasika ka dokodela ni vona swi ri na nkoka aka mina. I mina Elvis Mangolele suka ka Chavana emugangeni wa Phandlula. Hi ku vona ka mina
ngoma ya ha ri kahle kumbe yi right cause hi lahlekela hi vumundzuku hi lahlekela hi ndhavuko yin'wana mindhavuko ka yi ya mahlweni vana va hina vatukulu va hina va ta hela va nga swi tivi ku a ku humelela yini loko ku ri ku hi swi tshikela makumu swi leswi. Mina hi mina Phesi Baloyi tshama kwala tiko ra ka Chavani. Mina ni vona ya ha ri na ntikelo swinene hi nga tshiki ndhavuko wa hina ku ri n'wana wa jaha loko a tshuka a ri kurile a fike malembe yo karhi lama nga vekiwa ka masiku lama a yisiwi loko vatswari va swi tsakela loko ku ri ku vatswari va swi tsakeli a nga yi hikuva khale munhu a fosteriwa loko va kuma xitarata va fika va ku tlakula va ku rhwala va ku yisa le ngomeni leswi a swi nga ri swona. Mina hi vumina ka nkarhi wa sweswi na swi votaku a hi seketeleni loko hina hi seketelaka ku ta ku a wu yi mahlweni ndhavuko hi nga tshiki ndhavuko wa hina a wu yi mahlweni. Mina hi mina Given Matuwa ni tshama kwala mugangeni wa ka Bokisi kwala between Chavani na Mashamba. Ngoma ni vona ya ha ri na nkoka swinene hikuva laya hi va hi kha hi dyondza ku va munhu a tiyisela xo sungula a tiyisela a ti tiva ku ta ku i n'wanuna na ku munhu loyi o ka a nga yangiwi angomeni na munhu loyi a nga ya angomeni a va nge pfuki va fani na siku na rin'we in terms of ku kondzelela munhu loyi a nga angomeni wa kondzelela hambi xiyimo xi ri njhani hi ndlela yoleyo na ku i va eka i dyondza na milawu ku ri loko i ri n'wanuna loko i ri n'wanuna i fane i swi tiva leswaku loko i ri na ndyangu i fane u sapota njhani because masundzuka loko munhu a ri ka madlala i va a kha dyondzisiwa na ku sapota ku hlonipha na ku va a swi tiva leswaku siku rin'wana na rin'wana aka vutomi bya yena i fane a teka action yihi loko ku ri na swo biha wa kota ku kondzelela loko ku ri na swo saseka naswona wa swi kota ku kondzelela hi tindlela hinkwato. Mina Tiyisela Bishop Mthombeni muakatiko wa tiko ra ka N'waxinyamani ni tswariwe kwala ka N'waxinyamani ni tshama kona na namuntlha na sweswiwani a mugangeni wa Masisa. Ngoma ya masiku lamawani a ya ha ri na nkoka loko hi ta va hi langutile aka tingoma leti ti nga hundza ku na ku hambana ka leswi ngoma a hi tivisa swona. Xo sungula loko ngoma ya masiku lamawani yi vheta yi languteka yi ri bindzu leri vanhu va langutaka ku va va fanele ku va va vuyeriwa eka rona hi ku khale loko ku yiwa angomeni mali ya ngoma a yi ri mali leyi a yi fikelela hi mani na mani ku a ta kota ku va a ya cina ngoma a va n'wanuna wa xiviri kambe vanhu masiku lama le ku tsandzekeni ku ya angomeni hikokwalaho ka tihakelo leti ti hakeriwaku ku ya angomeni na leswi swi nga le a phakatela ka ngoma ku na ku cinca swinene. Vana vo tiyela ku ya ku tlangeni a va ha yeli leswi hina ngoma a hi tivisa yi ri xiswona. Ku ya hi ku u yime hi tlhelo rini van'wani va pfumela ku ri swi kona swi dyondziwaka le ngomeni van'wani a va pfumelani na swona kumbe Hosi Penny Ngove wa Mtlhanu va nga yi veka rivaleni mhaka leyi. Ndabezitha mhaka ya ngoma loko yi endliwa kahle yi endliwa hi vaakatiko yi endleriwa vaakatiko yi hetelela yi hi nyika mhaka leyi hi yisaka mahlweni na mfuwo wa hina na ku titiva ku hi hina va mani eka leswi hi nga xiswona. So yi na nkoka swinene ntsena loko yi endliwa kahle ku endliwa kahle hileswaku a yo endliwa yi endleriwa mali yi fanele yi endleriwa leswaku yi hlayisa ndhavuko hi ndlela leyi swi vula ku vanhu hinkwavo lava va khumbekaka vaakatiko va fanele va nghenelela yi nga si va kona ngoma va nghenelela loko yi ri kona va nghenelela loko yi herile. Leswi swi endla ku hi kota ku fikelela xikongomelo kambe loko yo endliwa yi endleriwa mali ku i bindzu hi laha ku sungulaka ku va na swiphiqo swo tala hi laha ku sungulaka ku va na ku xungetiwa ka vutomi bya vampwera hinkwavo lava hi laha ku sungulaka ku mhaka ya ndhavuko yi nga ha landzeleriwi ku landzeleriwa mhaka ya bindzu kambe yona ngoma loko yi endliwa kahle vaakatiko na vurhangeri ku nga tihosi va nghenelela va vulavurisana hi mhaka leyi yi hetelela ku ri mhaka leyi kulukumba ku mhaka leyi nga kahle. A ku na rixaka leri ri nga hava ndhavuko a ku na rixaka leri ri nga hava leswi ri tivekaka hi swona
se mhaka ya ngoma yi kahle hambiloko ku ri mhaka hi langutaka mhaka ya rihanyo ha swi vona leswaku na lava va tirhisaka maendlelo ya xilungu va yi tirhisa ngoma ya xilungu ku ri ku kombisa leswaku hi le ka nkarhi lowu mhaka ya rihanyo hi fanekelaka hi byi landzelela swinene hi ku tirhisa muxaka wolowo so na hina khale ka tolo hambi ku ri ko bibeleni ngoma yi ri kona kambe swi fanekele swi endliwa swi ri leswi swi endliwaka hi vanhu hinkwavo va tiko va nghenisa miehleketo va pfunana na ku hlayisa ndhavuko lowu ku nga ri ku endlela mhaka ya bindzu hayi va ka hina mi ti vonile ya n'wina mahlo ngoma ya nyan'waka yi vile na nkondlomulo swinene laha xivangelo ku nga va nyike ku nga va ku ri leswaku ku hele nkarhi wo leha ku nga ri na ngoma yi yimaka a hi tweni leswaku ngoma ya nyan'waka yi fambe njhani leswi hinkwaswo swi twa hi Quinton Chaichai Baloyi tatana wa xitlhangoma eka yin'wana ya tingoma leti a ti yimile lembe leri ngoma yi fambe kahle ngopfu xitlhavangoma hi yimele xona sweswi xa vuya xi tisiwa ku swi ta kota ku rhangela swigwamatshuku se swigwamatshuku tsurubani se swi hindzile swi saleleni se sweswi ku famba swigwamatshuku swi ya ka hosi gungeni swi ya losa se xitlhavangoma loko swi fika se ha famba mara ngoma yi fambe kahle ngopfu i ngoma ya mampela leyi nga humelela la tikweni ra ka Bhungeni yi tsaka swinene ngopfu hi ngoma leyi ya yi hlayiseke swinene ngopfu swa tsakisa ku vona ngoma yo hlayiseka ku fana na leyi vatswari va tsakile ku chanchuleni va le ku khankheni ku biwa mukulungwani ku biwa swimutani ma swi vona swi humelela ku laha se ngoma leyi yi fambe kahle ngopfu swa hi tsakisa tanihi vatswari ende tanihi mutswari wa xitlhavangoma ni ri ngoma leyi no well yi fambe kahle hayi ke swikomba sendi mali yani yi rimile ku fika kwala bafosi khesizone ngopfu ku siku ra namuntlha hi humelisene ngoloko lowu ku fika laha u nga fika kona kambe ke hi nga hi tekela nhlokweni vanhu hinkwavo lava nga hoxa xandla ku va xiphemu xa nongonoko wa madyambu siku ra namuntlha hi tekela nhlokweni tati Ruth ku va na n'wina vhele mi nga fika mi xopaxopa mi tiyisisa hakunene hi nga yi phami mboza hi va hi va phamela leswi tshamisekeke vayingiseri va Munghana Lonene FM hi khensa na vufambisi hinkwabyo bya Munghana Lonene FM hi ndlela leyiwani ka rimisa documentary leyiwani a yi ri na matimu yi ri na nkundumulo swinene ngopfu a tshemba na ku pfumela ku na nkarhi wo taka mi ta hi seketela hi ndlela leyi komba ku ri hakunene leswi swi endlaka swi va swi ri mhaka yinene hi dyondzo swi tala ngopfu madyambu ya siku ra namuntlha laha van'wani va tshembaka ku ri ngoma ya ri na nkoka van'wana va tshemba ku ri nkoka wa kona a va wu voni kambe kumbexana swi na nkoka ku va hi twisisa ku ri nkoka na ntikelo wa ndhavuko werhu wu yimise ku yini ke hi dyondzisa vana va hina yini sweswo kambe ke n'wina mi nga va vaendli ka madyambu ya siku namuntlha hi ri phamandla futhi ho phinda leswi hi ku ri anake mi hoxe xivoko rikulu swinene ngopfu eka nongonoko wa siku ra namuntlha ku va wu humelela ku fika laha u nga fika kona ku konda hi hlangana nkarhi lowu taka eminyimazi ingqeche ajaka mhlengo in peace love and happiness swa hina hi ku hlayisa ndhavuko Munghana Lonene FM makomba ndlela ani swicukumetana lexi mi tse ni chela mafurha
you know, I have trading to thank for this car. And I'm not talking about the money to buy it. I'm talking. kule machangano babanu wangono tola mina itimga tamun familia ayibona limdalo banaga konu wahera legata bona limdalo riboli diligil banaga konu wahera legata bon milale kwa ay zelani zamwiza kya banu wahera legata arila machangano Zelani chavane brambe panu vahera legata apanda sita de brambe ai xihundla tsaka kule fena sukura na mutha tsala matimba ka hino ai xihundla ka sukura na mutha tshame na nkulukumba loyi anga tshama tiraka railway intiso bamtombe tiraka railway ne ya ntirhi swinene ka railway a mi tirha ku ndla yini kwale an lawulela chukera ka Coca-Cola na semende ko ndyondza ngixikolo kunta swikhawula kele tota vuya la utala bafta beni bijani evukile hey khala nimbonini man emasiku nimigcine ka mina hi mina le hey khala mfuka mfikela mi ka mi khome ka tara lewani hambi ya mihlohlonya hambi yo ndla yini ke hayi ko timamba ti nga kona ai na sita ku ri n'wina ku qamba risima simtikeli swi na swisanani mi nga qamba xin'wana xi mi xi vonaka lexi nga xona futhi mani la ku ta kombela swin'wana ina hambi ni ta va ni huma ndleleni ni loko huma ndleleni ta mi tima pe mi ta ni tima se na ni lava ku vuqambi bya mina byi nga heleli a noveni a byi nge heli a ni lava ku sweswiwani vana loko va swi kota va ta teka tinghoma va ya rhayikhota le muti wa mina ni va qambela mina ni kurile mina ku ri mwembe qambela vanhu van'wana tinsimu a ma ha lava ku khomakhoma swa tikatara mina ku qambela vanhu tinsimu ya leswi ni vona ku swi nga ni pfuna sweswo hikuva leswo chana wa kula ni kurile ndleleni ntsongo mi te hi ndlela ya kahle ngopfu a khensa mi boyelele lapi mani ntirho wa mina le England va ntirho vatsongo a ku dule ka rivola a ku endleka yini ku mi qamba risimu timhaka ta le rivolwe loko ni n'wi byela tona a hi ku yimbeleleni le a xikota leyi tsan'wisa dlaya tihomu hi dya leyi a ku dlayeriwa tihomu leti wa menjeni a mi tivi ya mfumo hi ya kwale ya tlanga kwaleyi mina na Daniel Shirinda kwaleyi hina hi ri ti-champion a va thembe hina xin'wana na xin'wana se va ku mina va ni lava ku mithombeni a ti lawani hikuva i ri loko a chayela i ri mintirho ya vulavula lava hina lowa mintirho ya vulavula ku vularisele bungeni hosi ya xi ku hi lava mithombeni vo vulavurisa mintirho hi ku na valungu va le ntsungeni va kona lava ta hi komba mintirho ina impela swi pasa ya ivi loko mi ya qamba risimu ra rivola ra ku deleka a ku ni tshava vhele swi endlise leswi ku te hi nkarhi wa forot loko leyi a hi tlangaka a hi rile kota leyi ni ri na famba ni yisa vana va mina levo yimbelela kaya ni vona papa ri ta hi hala ka n'wamirima hale
wa ku famba leswi u nga hela ntirho wa wena Mthombeni famba ni teka movha wa boti Juwas Mthombeni va ni heleketa kaya ya kute loko ni va deliver vana lavaya ni va deliver hinkwavo va kaya na mini ya kaya navusiku hi vona ni tliloko ya xikwembambi xi lo phazama ntivo hayi n'wansati a rila ku va ni to fonisa vana va mina na mina loko ni yele ku nga na vana le ni ri ni to fonisa nsati pfula ya ba hayi huwa xithondziriwi enough se vana va mina va tlelele xitangeni ya lo Katerina loyi va tlelele xitangeni leyi mati lama karhi ya khuluka se swi kuma ku leswi ya khuluka kula a ya ngheni la loko ni suka ni la ni ya le nsati wa kalakala hale ya a nge humi ya le yi tondzera kona mpfula kona hayi 15 minutes ba yetile leswi yi lava swona tshava leya ri volo leyi duma leya se muqamba ngoma sweswo sam ololo kuqamba ngoma siri mativa tshava leya yi duma maribs man'wana ri hlaza kuku green se loko ri xana mpundzu mpfuka ni ya ka Chavani ko hey ni kombela phepha ni ya ku ra yikotena June ni ku ntsangu sini rhumile ku no hemba na ku rated mara hi twa la siku ni hansi a sitiva ku na khombo ri nga wale kaya leyi ni stream ba swi la no na ri na n'wina Zex Nkosi nkulukumba leyi mangu tsundzuka swinene u endle yini ka vutomi bya mhaka maendlelo ya vuyimberi bya Samson Mtombeni Zex Nkosi a ni khome kahle ngopfu ina na Zimandi Zex Nkosi va a tirha ka Galo a va tirha ka Galo ni sungule ku ra hikota ni ra hikota tingoma leti ngoma leyo vavanuna hi ngo banga na malevu ma kota ku yi tlanga kumbe a yi nge yi tlangeki na ni nge yi koti mana ku yimbelela mi nga yimbelela ni nga yimbelela yi rini kambe hayi vavanuna hi ngo banga na malevu loko ri xile vavanuna hi ngo banga na vanevu loko ri xile vavanuna hi ngo banga na malevu vavanuna hi ngo bana na malevu loko xile vavasati va ngo banga maburuku loko ri xile vavasati vo banga maburuku loko ri xile mara mina siphiqo na maburuku na vanhu va mbala maburuku mina siphiqo na vanhu va mbala maburuku hayi na siphiqo a hi ri na xiphiqo hi nga tivi nchumu ni ya swi vona England a ku na nkona n'wansati wo ka nga mbala buruku a England lava tirhoko va lavini hayi a overseen lo swi voni nyama hi nyentlheni vulavula na vona Julia twalati Anugu bombora machangana lekiane bombo menere bombora tigaleka Anugu bombora machangana bombora tiko lekiane baba bombora Anugu bombora machangana lekiane Anugu bombora tigaleka bombora Anugu jerisu kumane na makama veri bombora tigaleka bombora Anugu jerina makamu vachitiwa kuri bombora tigaleka bombora Logo komisa micheka abatiwa Vaumaka pungena Logo leisa micheka na batiwa Vaumale mananga Logo mbala mitavela na batiwa Vaumaka shivasa Logo komisa sikete na batiwa Vauma dorobeni la Anugu pombora machangana kiani Anugu pombora ntigaleka Anugu pomba mchangana na mzela Anugu pombora ntigaleka Yingisana kahle ngona machangati razivala angoma lengoma asati akabhungeni loko apfunga nampundzu akhandziya bhazi ra Baziri va ele mahospitala va la tiphilisi to dyambeleko va ta kota kahle ku bomba xin'wana wena wa ku vona wasati loko divana hi xitarateni wena a kombisa mteka loko ku dludu wo twa ku nsati wa munhu biyi a nkarhi wolowo hi va Mthombe wa swi xikosa xiko va n'wi byela mhele a n'wi tela vavanuna anugu bombora machangana kiani anugu bombora ikandzeni ba Mthombe yeleyo anugu bomba mchangana anugu bombora a ni hleketa ku ri swi nga sungula swi endla ku endleka yini baba emhloti leyi hayi swi endla swona emhloti swi endla so hileswaku loko ni ri ku yimbeleleni
loko ri na vana lava va nimbela na vona fona n'wana loyi nge mphepo wa makamu hi yena loko ni ri na yena swilo swi famba kahle ngopfu se mihloti ya yini mama hayi hi leswi yini nga kwala mi twa yini sweswi mi hleketa yini swo loko mi karhi hayi ni hlekete kahle ngopfu i ntsako leswi ntsako ba mati mi chava manchavisi a ni mi xisi manchavisi hayi kumbexani ona swin'wana hayi ko a ni se ona nchumu hayi na nchumu n'wina papa kutani vanhu va hi tiva la misaveni ma tsundzuka ngoma leya magama yi ri yini kambe loko ri xilile ka hina magama le ka hina loko ti file n'wina ngoma ya magama wawa loko ri xile ngoma ya magama a ku ri na magama le ka hina leyi a endla yini a wu dya swimilana a yi kona magama lama yo va ndhawu ya wona kwala vengile hoyodla a ku hi tswariwa hi kuma ku ri ndhawu ya kona a ku tshama nkulukumba wun'wana ve nge bayeri wo lwa ngopfu wa matimba swinene kwalano a nga sama mi khoma hi mavoko kwina a ntanga ya mina chavisa loko n'wi vona yo tsutsuma a yo tsutsuma siku rin'wana i tshama ndla xitori a hi kuma mhani va dle nkuku wa huku loko va dlaya nkuku va ri hi sa hi hlanganyeta nyama leyi se a ta ku mpikanisi loyi a huma hala nkambe a ri na mbyana yin'wana ve nge mbandeni a ku he n'wina vana ndzi n'wina mi endla yini kwalaho hayi ku hi le ku hlanganeta ka nyama ya huku a ku ve kwini ku ve a tikhombeni a ka bvuma a nghena a fika pfula poto la yi patiwa poto leriya a teka nengo wa huku ri karhi hi hisa a dya a tlhela hi byela ku a dya nengo wa huku a tlhela vula ku ri loko va byela ku munyu wa twala i bc liya oh man ngaptombeni fika ku ri dlaya ku hleka a taku va byela ku munyu wa twala hi bohe ngopfu a hi bohe ngopfu mubya hayi okay ngaptombeni mi suku ri ku kandziyisa kwini a hi tlhelele ndzhaku mi suku ri ku kandziyisa a ni tirha ka ralweni kambe a ni karhi ni tirha ka ralweni karhi ni tiva ku chaya katara na ku qamba ni swi tiva se ko ndhawu leyi a hi tirha kona ku ri na parateti ni koke ku tika ngopfu loko ni ra yi kota va ni luma entirhweni za ni huma va n'wi vutisa valungu lava hi tirha vona va ku samson loko a kombela mi nga n'wi pfumeleli ya ku ra yi koteni se mulungu luya ku se tana na plati liya a taka plati leya 45 a komba mulungu loyi no va ni tivangele bunu mani yi va yi sukile a ni nga ri na vita na va ri dari plat mark sa ni na vita hi mi plat mark a ka ralweni mama tsundzuka lembe ra kona mi nga kandzisa hi rona hi yini album yako mi nga swi loko kandzisa album ku tirhe ngopfu leswa ti-45 kusungula leswi swin'wana swa ku vona ti-side ti-5 ka galo ni suka letikulukumba ni ti endlela ka RPM ka RPM na Thomas Masinga i va ma 80 something kwalano leti tin'wana ka voma 1976 kun'wana kwalaya mara nyimpi leya ku ri i mana nga rhanga ku kandzisa mirhanga bya Xitsonga xikarhi ka n'wina na MD Shirinda yi ta hela rini mara na hi ku n'wina mi ri hi n'wina phela hileswaku kahlekahle n'wana n'wana i tirhela swa le tiko ra ka vona a ni la ku ta hemba a ri kule na mina na munhu wa le Xikwembu mara va swi tiva vanyingi lava tirha na vo va ku hala nkoveni va Riksoni Chauke le ni tirha na vona lavengeleni na ta Liadi va ni tiva ku ni sungurisa ku yini na Sikhanduli va swi tiva khale mi ka game leyiwa swinene ene mi nga yisa mavhengeleni ba mtombeni mi nga hi byela ku ya mavhengeleni va byeleni ku ya mavhengeleni i nkarhi wa ku ya mavhengeleni sweswiwani va ya ku xaveni hayi famba na ku xaveni Ed Sydney Maslaizer a nga swi tivi leswaku ti-MTN mahala cost ti vuyile ata minkarhi hinkwayo ni ku xinyenyana lexi endlaka leswiwa kasi n'wina ba mtombi na mbano ti hi nomu leswi a ni ku hi xinyenyana ma swi tiva mara mina ina ma i n'wina mi ba ku noti lowuwani a hi swona tshama ni futhi ni twa la nga la swi hayi xa ri la xinyenyana se ni ta teka mi mtombeni
hayi xarila xinyenyeni se ni ta yi teka sweswi mina Mthombeni ni nga pfuka ni kwelekiyani xinyenyane xi ri pfuka ni se ri xele aye ma nga pfuka ni vavasati Simari vena matimi ngopfu ka radio Tsonga nkarhi wa kona khale ka khaleni va Mthombeni loko va ri langa va pfula minongonoko hi rona minkarhi yaleyani a swi endla yini ka mhaka ya vuyimbeleri bya Samson Mthombeni yi ri kahle ku a yi pfuxa vanhu hi ya mintirhweni a Joni impela yi hi pfuxa hina Vatsonga Machangana hayi a hi pfuxa hi ngoma leyo ya ntsungeni amagangeni halomu manani loyi a nga yimbela amagangeni halomba ma yi tiva hi yo ni nga pfala yona leya mina leya ngoma ni vona ku munhu loyi a nga yimbela ngoma loyi amagangeni halomu yi tlharihile ma vona mara n'wina va Mthombeni loko mi kamba risimu mi langute yini n'wana mani mini moya wo tshika wu tili njhe wo tshika wu tili vuxaka bya n'wina na Professor Ntsangwisi a byi ri njhani ku nsimu to tala ngopfu mi nga yimbelela hi Ntsangwisi va a ni ra yimela yena Machangani munhu wa Xikwembu a vulavurisa mintirho ena hi swa sweswi luya munhu wa Xikwembu a moyini mvuyini wa fana na Mandela luya twanana bya n'wina Dzongo byi sindzisa ku va ni mbuta xivutiso ku ri na hikwalaho ka yini mi nga kumbexana mi yena n'watipolitiki sweswiwani mi n'watipolitiki n'wina because byi na tipolitiki nyana hi ndlela yin'wana loko byi yingisela mina tipolitiki ni ve kona ni lwela hina Machangana hiku a hina na Vavenda hi nga twanani mara hi va swara mara mi yimbelela hi dyondza Xivenda ti kona tin'wana mi nga swinene swi kona Maria Msadzwanga hayi ti kona toda vuswa ina na Nxangula Venda lowu naka xi va sa va lava fura ina a swi chaya hi mina a mi endlelani leswiyani a no tsaka i vanhu lava ni tshamaka na vona le ka hina Mivende Mchangana ka hina ku na muti wa ka Manenje va cina xigubu u ko un'wana va nge Samuel Manenje ra Changana hi n'wi teki ku patroni a nga cini na Mchangana Mtonga hi makuli se loko ku va na tinyimpinyimpi ti faka ti twaka nkarhi wun'wanyani xikarhi ka tinxaka letimbirhi swa mi hlamarisa swa hi hlamarisa mara a swa lunga sweswi ku se ha vonelana va tivala Machangana na vona ha tivelana manjeni a ha tumbelelani ni kombela ku vulavula mhaka loko ni tlanga siva ra bomba ra tika le ndzhaku nyana a ni lava ku ri kahlekahle ni lava ku twisisa ku na kahlekahle mhaka ya mambalelo ya n'wina va Mthombeni a wu vutisi ku ri i mani lavayani ho swi vona ku ri lavawani hayi no i Tshungu mhlawumbe mi bohele mambalelo ya n'wina ya fani na nchumu Tshungu i yini mambalelo lama mi ya vula yini mambalelo lama i Xikwembu xa tirha hi khoto ni muqambi mina se mi fanele mi tikomba hi mambalelo swo boha ina na sutini na yo musi tarani na swona na ncekani na wona i yini lexi nga la nhlokweni hi hlamuseleni kahle ni lava ku swi twisisa kahle mina i yini lexi mi nga xi boha na swona mi tshama mi xi bohile i duku a ri bohiwa njhe ri bohiwa loko njhe sweswi ni nga ta kwalani loko na mintirho a mi tshama mi ri bohile hayi kona mabohelo lamawani ya vuriwa yini mabohelo lamani ya Mthombeni i bumba ra Machangana ra Mthombeni ivi i nyiza lexi kumbe yini leswi mi nga xi hakarhi la i nceka yada swi yadani leswi bombaka swona hala ka bungeni mi mbala muhlovo wihi na wihi kumbe loko mo vona va ka mhani va kona va swi mbarile yo wihi u nga zami ku budi ivi la tindleveni ke mi veka swin'wana hi leyi suruvela hi leyi ena hi suruvera nyana ni le England va yi tiva i disuluvera swi vula yini leswiwani lo tsakela swona famba na ngati ya mina swi famba na ngati ya mina ni cine ngopfu xigubu ni bile ngopfu xibakele mina Wizgedi yo we a ngoma le ngoma ya nsati akabhungeni leyi azale batosa ku ye marango ya ina mabulu yo evi peacemaker va wa ku ye ala ku ta ku ti lawula mhaka ya Mthombeni va hi nghenile namuntlha a ku a ye ri khondzo hi sweswo ku ta swi kota
uhlangene na swona namuntlha okay na khesa so ngikase Ronald wale babanga ku ri no kahle ya va bula ndlela eka mhaka vuqambi bya Xitsonga vele ndlela leyiwani a ku swi kahle dangi rikhoto dangi munghana lonene ku mi tisele nena leyiwa ka siku ra namuntlha ivi makumu na ku vula mhaka ya maendlelo ya n'wina tshungulu nkarhi ku fambeni nkarhi ro famba vunanga bya n'wina vuyimbeleri bya n'wina mpfumawulo wa n'wina wu fike wu cinca manje ku nga ha vi lowu ivi mi swi no hoxa tikatara tin'wanyana a mi endla yini hambi ku famba na nkarhi kumbe xana leswaku ani ora ikotise partisane chauki mapayitele ka babarajo laya ina I partisane chauki hayi impela xona hayi xa hundzulusa swilo a ni ri i cinca mpfumawulo wa n'wina hi ta vuya hi vulavula mhaka mpfumawulo wa yingisela munghana lefa makoma ndlela mi ta fona ka 0152971 5 risimu leriwani mara ni biceps mo ntongo ri fana na rin'wanyana risimu leriwani ku makhomelo ya katara kona ni swi tivi ngopfu a va lava ku hi tlangela katara kumbe va ta zama a ni swi tivi swa ku mi hi cambela risimu ka siku ra namuntlha tshungu mi ta hi cambela mbiyelelanyana risimu hi katara leyo hayi mi ta ni zama na leri ra Ramaphosa hi la ku ri twa namuntlha i sirile ne da ri twa musi da ri twa ku vuya ka hlokomhaka ta mahungu a hi ni ka hlokomhaka ta mahungu va ka hi no risimu leyo twanana mina nena studio xa munghana lefa ka siku ra namuntlha fika sana swi le ka matimu leswiwani hi tsala matimu a hi xihundla ku ri leswiwani swi nga hi suleki va ka hino siku ra namuntlha ku nga tinganikelo ku nga ri 28 November 2018 vele hi ndlela leyiwani hi tsale matimu loko tise nena awara hinkwayo la studio xa munghana lefa a ku endleka yini kwalaya baba khomela ku vulavula na vona va ta mi byela ku ri hey a ku bohi bakele khale hayi menhla a ku ri bombo ra kona ri ku bombo ra kona bombo xibakele hayi nga bile xo phungelela ku phungela ambavisana mara tumba ku biwa swinene hi vavisana swinene hayi huwa beriwa ku na mindzi nga hangeti ya ya le ngeda ku mathomba swi cinca ba mthombeni leswi kusuka ka mfumo loyani ku ta ka mfumo lowani ai maja ya nyausa ba tsuka ri simula vele swinene ila amiri na mani amana na payitele la a ni ri na i mani kwa a ni ri na lui i mani ya lui i mani Mafosa i Mafosa ne Mafosa se va exervar i veri simule ra tsongo le ra
ra serile no va ri tsundzuka ndo ku ri na kusuka va ri tiva va ri twile ku ni chaya le ya ri tana na ku ni chaya na a ni swi koti kahle mi nga jahi ma heta mi twa ku mi nga ri mimbelela swinamba va khome katara va yingiseri va tlanga half seat sungu n'we mi tiva ku tlanga makatara ma swi tiva ni vulavula yini Matamelo, matamela, matamelo, matamela. Sira Ramaphosa, kubela manda tle buyelela. Ramaphosa, kubela manda tle buyelela. Sira Ramaphosa, kubela manda tle buyelela. Ay sira Ramaphosa, kubela manda tle buyelela. Ay, nga chavi mitaritwa. Hey man. Va ta ni chayela vafana. Loko swi mi tekela njhani kumbe swi mi olovela ku fakweni tshungu ku va mi qamba risimu? I moya wo tsika stili man. Moya wo tsika utili. Fota ku jiki. Se loko nghena nkulukumba wa visilani wani menejera wa munghana lone ri ngu suka risimu. Ni ngo hambana na yena famba mara ka mina swa ku ri kahle. Ringata ri ta ni landza kaya ivi ke ku na kulukumba loko ku ya hi n'wina i yini xi endlaka swa ku mi tshemba na ku pfumela ku ri mpfumolo lowani wa ku chaya mpfumolo wa Xitsonga ku ya hi n'wina ku endla vulavisisi kun'wanyana tshungu mi hleketa na ku tshemba ku ri boye munyamani na mahekwani va hoxa xandla swinene ngopfu eka mhakeni ya mhaka vuyimbeleri swinene loko vulavula hi mkhondo boye munyamani hi xo xi nga hi phutukisa njhani hi dyondza leswi swi chayaka laha 25 na le Alexander le a byaleni nakona hi tibiyeni na tibiya hi xona mkhondo lexi a ku na loyi a nga xi tiveki mkhondo hayi hi xona xi Zambika leyi xi lo tsutsumisa hi mina loko ni ta na tingoma leti ka bungeni leyi a ni la ku ta hemba ku na lavan'wana va chayachaya leri n'wana ra ka xona mara mi ni ta hi xitayile xa mina tlhelo mi xi vula hi ni xitayile lexiwani tshungu xitayile xa a xi fani mi right ngopfu a xi fani na nchumu a swi bohi na ku mi yimbelela swa twala ku ri no hi va lava muthombeni va khomeka swa twala ku va mi nga yimbeleli i yini mi xi vula hi xitayile xa n'wina lexiwani ni nge swi tivi ku ni ta ku yini nkucetelo wa kona wu suka ku yini kwala mihleketeni a ni ri i mani nga mi dyondzisa mhaka u chaya katara katara mativa i komfana un'wana va nge Thomas Mashele i tshama kwala ka hini i bava tlhelo ya a ri na katara se ni teka katara ni hamba ni teka i xava byala hi famba hi hungasa mina yena yena wo tiva ku seta ku yimbelela nga swi koti na ku qamba nga swi koti se ni n'wi teka ni n'wi tirhise ngopfu ni fambe ni yimbelele tindhawu to tala na kwala Pietersburg ntili na yena kwala hinkwako lowu a ni fambile mi fambile mi vuyele na yini na ya i nga ti hlayi timhaka ta mali ti nga ku dlayisa wo miyela a mi vuyangi na nchumu a na nchumu njhani a moyela mahala maswanga yi famba ni komba matiko maswanga loko swi mi tekela njhani kumbe swi mi olovela ku fakweni tshungu ku va mi qamba risimu moya wo tsika tili moya wo tsika tili fota ku jiki se loko swi mi tekela njhani kumbe swi mi olovela ku fakweni tshungu ku va mi qamba risimu moya wo tsika stili moya wo tsika utili fota ku jiki se loko nghena nkulukumba wa visilani wani menejera wa munghana lone ri ngu suka risimu ni ngo hambana na yena ni famba mara ka mina swa ku ri kahle ringata ri ta ni landza kaya ivi ke ku na nkulukumba loko ku ya hi n'wina i yini xi endlaka swa ku mi tshemba na ku pfumela ku ri mpfumolo lowani wa ku chaya mpfumolo wa Xitsonga ku ya hi n'wina ku endla vulavisisi kun'wanyana tshungu mi hleketa na ku tshemba ku ri boye munyamani na mahekwani va hoxa xandla swinene ngopfu eka mhakeni ya mhaka vuyimbeleri swinene loko vulavula hi mkhondo boye munyamani hi xo xi nga hi phutukisa njhani hi dyondza leswi swi chayaka laha 25 na le Alexander le a byaleni nakona